turavuga canke turabona no mu bihugu ibanki nkuru y'igihugu kugira ngo imenye kwibitse ubutunzi bukomeye ibubika mu nzahabu ajya nayo bita marengo d'or. Inzahabu yuri kurayiraba ifise agaciro gakomeye, ariko nashaka kubabwiza ukuri kugira ngo inzahabu ishike aha mubona hari aho iba yaciye. Iyi nzahabu ica ahantu bacukura, iyo bariko baracukura kiba ari nk'igishanga, n'igishanga ata kintu na kimwe kirimo. Iyo nzahabu ugiye kuraba ntuyibona buno nyene, ubona ari igishanga, ariko abantu bagacukura bakayicisha mu mazi bakayungurura, bagasubira bakayungurura, bakagenda bakimba bakarondera, abantu baracumukura kugira ngo bashike kuri iyo nzahabu. Iyo nzahabu bayishitseko nayo nyene nishize mu kibanza c'inzahabu iravuga iti ndaronse uwuntora. Haleluya. Agaca yishira mu mazi akayiyungurura ati yo noneho baranyogeje. Ariko inyuma y'ukozwa raba yicicishwa mwitanure. Iyo bayikubise mwitanure ry'umuriro itangura gukoma induru, ndahwereye ndapfuye nkurayo. Ariko wayishizeyo yongera umucanwa kugira ngo izisohoke iri ya nzahabu twavuga y'agaciro gakomeye. Iyo umuntu ayambaye canke iyo umuntu ayibitse canke ivyo igihugu gishobora kubika bikaba bifise agaciro, hari ahantu iyi nzahabu iba yaciye. Rero iyo turavuga guhingurwa ni muri uru rugendo nyene kwaho atari inzahabu ariko ari umuntu. Imana ishime kuko umuntu ariyo twebwe Imana yaradutoye idukura mu mucafu. Haleluya. Iradutora iratwoza n'amaraso. Iyo rero umuntu ariko aracishwa mu muriro arakoma induru, hari n'abakoma induru batuka Imana kandi ari iriko irabahingura kugira ngo izibahindure icubahiro kubw'icubahiro cayo. Nk'abantu bakoreye Imana ku rwego rukomeye batacishijwe muri iyi nzira nk'iyi nzahabu. Tuwavuga nde? Tuwavuga Mose. Mose yari yakuze neza, yakuriye ibwami, ariko Imana imucisha mu bugaragwa amara imyaka 40 ariko yigishwa n'Imana kugira ngo azaje gukora igikorwa Imana yamuhamagaye cyo gukura abana b'Isirayeli mu Egiputa abajana mu gihugu c'isezerano. Yabanje guca mu itanure ryo guhingurwa. Tuwavuga Dawidi yakuze ari umwana azi guhimbaza, yibera inyuma y'intama agahimbaza Imana, ariko igihe gishitse Imana imuha kugwanywa, agwanywa n'abategetsi. Umwami Sawuli aramugwanya, ariko ntiyigeze ahindura umutima wiwe